sur ma chaîne YouTube. Donc je vais me présenter un petit peu. Je m'appelle Alec, j'ai 31 ans, j'habite dans une petite commune pas très loin d'Orléans. Donc je suis un ancien carpiste. Donc maintenant je pêche plus au cou, donc anglaise, feeder, de temps en temps à la canne, très rarement, et un tout petit peu de carnassier. Pêche que je maîtrise pas totalement à 100%. Donc pourquoi YouTube? Donc déjà pour partager notre passion tous ensemble, se donner des petits conseils, voilà. Pour vous faire découvrir aussi les plans d'eau autour d'Orléans, chose qu'il y a très peu sur YouTube. Donc ça, et donc là on est à Charlemagne, donc je vous ferai découvrir le plan d'eau tout à l'heure. On est venu la semaine dernière avec 2 amis à moi et on a fait un centre de 50, un peu plus de 50, un brochet de 50, un brochet de 30 et un brochet de 72. Donc on va essayer d'en reprendre. Et puis voilà. Donc on se retrouve tout à l'heure au bord de l'eau. Donc nous aussi à Charlemagne, comme j'ai dit tout à l'heure. Voilà les temps. Donc ici le carnassier se pêche en no-kill, donc tout est remis à l'eau. Et puis voilà, génial, il commence à flotter. Un petit peu d'herbe au fond. Donc je rappelle que la pêche au carnassier, c'est pas une pêche que j'ai l'habitude de pêcher. Je suis totalement, enfin pas totalement, mais novice dedans. Donc, je maîtrise plus la pêche au cou, à l'anglaise et puis au feeder.
Petit point pêche. Donc pour l'instant, rien à te signaler. Si peut-être une petite touche sur la plage en face là où tout à l'heure, mais rien de folichon. J'ai fait le tour de tous les pêcheurs, que j'ai croisés. Personne n'a rien fait. Donc vu qu'ils sont tous en train de pêcher côté plage, tous côté là, donc j'ai essayé de pêcher de l'autre côté. On verra si ça porte ses fruits. Donc à tout de suite. Des petits points pêche, donc comme vous voyez je suis dans la voiture, très très dur, l'eau est montée au moins de 50 cm par rapport au week-end dernier, donc moi j'ai rien fait du tout, peut-être une petite attaque mais pas sûr du tout. On était à peu près 8 à 10 pêcheurs au carnassier ce matin. Et il y a eu un brochet de je sais plus combien qui a été fait. Donc voilà, la session se termine. Normalement demain je refais une autre vidéo. On va au canal avec un copain. Donc au canal d'Orléans bien sûr. Donc demain. Salut, merci.